Te ajwalil David ay ta nutsel yu'un te ajwalil Saúl. Ay ta mel-o'tan y ay xiwel ta yo'tan. Ja' yu'un la yich' ts'ibayel te Salmos 56:3. Te k'alal ya xtal xiwel ta ko'tan, ja'at ya smuk'ulinat ko'tan. Jpisiltik ay veces ya jtajtik te xiwele, ya xiwotik, ay bin ya jxi'tik ta balumilal. Teme ay uts'inel, ay labanel, ay bin ma lek ta jalel ta jtojoltik, ya xiwotik. Pero ya yal te sk'op Diose te k'alal ya xtal xiwel ta ko'tan, ja'at ya smuk'ulinat ko'tan, te Diose ja' te ya xkoltaywan. Mayuk ni jxujt'uk te bin ma xju' yu'un stukel te Kajwaltike. Aunque k'ax chopol yo'tan te ants winik sok te pukuje, ja' xan más toyol stukel te sk'uxul yo'tan te Kajwaltik Diose. K'alal ay xiwel ta awo'tan, ja' me ya smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike. Te jk'axel ma spitesotik stukel. Sok spisil ora sjokinejotik. Ayuk me smuk'ul awo'tan. Ma xiwat. Ja' ak'a smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike.